Surpapera sorobano utilas al sorobaneca mensa calculado. Bone? Do, kio estas sorobano? Estas tio. Per kio ni vivtenis antaŭ longa tempo en Japanio, kaj ĝi ebligis la tutan calculadon de japana ekonomio. Da tre rapide progresinta Japanio. Ĝi estas evoluinta formo de ĉina abaco. Do, unue, kiel ĝi funkcias, mi do. Post la ekonomia, teknologia progreso, alvenis kvankam multaj vivtenis per tio. Poste alvenis la elektronikaj kalkuliloj kaj komputiloj, kaj mi estis liberigita por ne esti vivanta kalkulilo. La trejnado okazis kaj multaj personoj trejniĝis, sed finfine la teknologio forigis la mian laboron, tamen ĝi funkcias. Do, rigardu tiun sorbano en Luvanĝujo. Tio estis la reklamo en tiu periodo. Sed estas sorbanistoj kaj tiuj, kiuj lernis sorbano, pensis: "Oh, tamen oni ne devas forgesi tion. Ni devas gardi la mensan kalkuladon. Tio estas la tre grava, se ni ĉio dependas de elektronikaj aferoj, nia menso mallertiĝas." Kaj tio estis la afero, kaj oni pensis, sorbanistoj multe pensis, kiel komenci denove kreativi homojn mensa kreigado per sorbano. En la jaro 2007, okaze de UKO en Japanio, mi invitis infanoj de soroban mondo, la sorbanistoj, kiuj montris la treege rapidan kalkuladon. Dum tiu semano mi ĉe restis en hotelo kaj mi vidis la televido pro elsendo, kiu estas tute nova mondo por mi, kiu multe uzis antaŭe, sed kaj hodiaŭ mi volas montri. Kiamaniere vi kalkulis tion? Mi povas imagi soroban vivo en la kapo. Ankaŭ ŝi povas pensi alian aferon dum la kalkulado. Ŝi konversacias kun la intervjuanto. Ĉar ŝi povas kalkuli, ne timas matematikon. Ĉu vi povas kredi? Mi ne povis kredi antaŭ kvar jaroj. Do, kial tiaj aferoj povas? Ĉar sorbano havas specialan strukturon. Do, ni vidu la sorban strukturon kaj kiel funkcias. Kio estas sorbano? Tio ĉi. Sed